viewers, moi Abitoli Yepcha, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. First to headlines khan sai lobo. Nagaland laga Linguistic Minority Forum laga roles and function. Gangan Basti in Dimapur laga resident ke najana manu para scam kurishe. Japanese encephalitis disease laga choita report paishe koishe Doctor Kavito Jimo. Peren District Football Association second edition te Nagaland te first time player auction loishe. Western Sumi Youth Front para Toka village laga Ngkavi Yeptho laga tragic death upor condemn kurishe. ALIMCO laga ek din laga assessment camp Chain Town te loishe. Taxpayer Interactive Outreach Program tu Mokokchung te loishe. Angami Students Union para Mister Kezalio ke NSCN-K para death penalty issue kura ke support nakuribo koi kena janaishe. 700 nishina local artisans khan PTP NER scheme bitor modot pabole ase. 24th NSF Martyrs Memorial Trophy September 14 para shuru hobole ase. Manu Bhaker para Paris Olympic 2024 te 10M pistol shooting te bronze medal India nimite jitishe. Delhi coaching center laga basement flooding te tinta IAS student laga jan jaishe. Itia news ke details para sai lobo. Bishnu Bhattacharya laga chairman logot kotha kura homoi tai koishe ki Linguistic Minority Forum of Nagaland tu Nagaland te non-profit organization kuntu linguistic minorities khan laga rights aro needs laga opor advocate kure aro sob language group ke fair treatment aro support laga ensure kure koishe. Etu forum tu resource hub nishina bi thake koishe. Juntu te community members khan ke information, support aro guidance diye. Linguistic Minority Forum of Nagaland laga kam tu sob awaz matter kure koi kena remind kure aro sob language tu cultural richness of Nagaland nimite ase koi kena janaishe. Minority laga problems khan to bishi ase. Etu khan to bhabna kuri kena kotha milai, milai, milai kena etia ami khan ekta Linguistic Minority Forum of Nagaland banai dise. To etu bana pora to sob hubidha khan, facilities khan manu khan ki napai, etu kotha to government logote aman janai dibole mon. To etu platform pora government logote aman communicate koribo, taike janabo. Eneka aman bhabna kuri kena ase. Okay. To etu nimite Linguistic Minority Forum of Nagaland banaise. Linguistic Minority Forum to aji poila huni ase nishina ase, hoile bi last year te etu registration hoise. 2 sal age pora ama khan etu opor te kam kuri ase. Bishi formalities ase. Ajikali District Planning Board te etu kotha to anibo lage. Aro tate pora Home Department te pathai kena he bishi kiba kibi kuri kena ama khan ground work kuri kena he etu paise. Etu registration paise. To Linguistic Minority Forum of Nagaland te ami khan laga members ase koile kun ase koile to etu Nagaland te boha indigenous non-Naga manu khan. Ami word to indigenous non-Naga koi ase because when poila ami khan to indigenous non-Naga certificate bi paise aman. Non-Naga permanent residential certificate paise aman. Etu pora aman etu word to nomenclature to chalai thakise. To etu permanent te boha, permanent settlers khan boha yate laga manu, selected manu khan milai kena sob jati pora dujon dujon manu loise, loi kena aman etu organization tu banaise. Aru khali Dimapur laga nohoi, Nagaland laga dusra part laga bi manu ke aman request korise member dibole, eneka kuri kena tai khan bi ahi kena aman logote member dise. Aru etu hisab te aman Linguistic Minority Forum of Nagaland banaise. To yate ami ke chairman tai khan kali aman laga dangor ekta meeting thakisile, Linguistic Minority Forum of Nagaland laga. Etu ekta conclave thakisile, tate ama khan discuss korise about our future. Aman future te kineka kuribole ase, ki ase etu aman etu kuribole ase. To etu pora ami khan discussion korise how to go, ami khan laga next movement ki ase eneka. To etu hisab te ami khan kali matise manu khan ke, ami khan laga jiman representative ase tai khan ahise, members khan ahise, aro society te, community te dangoria khan thaka tai khan ke bi matise. Sob logote punchibole para nai, hoile bi kiman ahibole parise tai khan ahise. Ahi kena aman discuss korise. Then the community people also, they have appreciated our concept, Linguistic Minority Forum of Nagaland laga. Ami khan to etu non political organization ase, non profitable organization ase, aru etu organize completely welfare of the non Nagas nimite he banai kena ase. Ami khan discuss kora time te ami khan, like, ami khan laga bacha khan yate children's khan jonom hoi ase. Hoile bi tai khan to facilities napa hoise bishi. To etu ki ki facilities napai, to etu community khan ke tai khan laga representative ami khan ke kobole ase etu platform te, and that issues will be carried forward to our Government of Nagaland. Government of Nagaland he ami khan ke etu facility tu ki dibo, etu he ekta bhabna kori ase. Once, sir, ami apni ke ekbar for the clarification, nohole bi ekta clear mind pra public ke buji dibole, I want to ask. Apni pra koa nishina, non Naga indigenous junto manu khan ase, non Naga indigenous nomenclature poila te chulai dise, but it is, I think, hatai dise tu, dia tu non Naga hi koine jane. To etu indigenous koa tu means bishi manu la mind te ahi thakibo that whether ki hisab te tahan ete laga non Naga indigenous kinka paise, how come tahan indigenous te ase nohole bi thaka laga kinka ase. So it will have all, ki kobo, history bi thakibo pare. To etu la apni laga nijor pra bi apni explain kuribo kinka kinka ki ase. Ami khan Deputy Commissioner office te Dimapur te, etu poila ADC thakisile, Dimapur to ADC thakisile. Kile Kohima ami khan la capital town ase, hoile bi Kohima to ami khan laga district thakisile poila. Etia Dimapur was under Kohima district. Hoile bi etu agate history ase. Dimapur etu Assam laga ekta part thakisile prior to our statehood. 1963-64 laga agate to etu Assam laga under te thakise, jurisdiction to eneka thakise. Land and Records te bi, office te bi jaise koile apnar etu to Assam laga niyom choli ase, act bi eneka ase. To etu time te Dimapur to laga history to olop alag ase from the Nagaland. Nagaland laga history to, Nagaland means other part of Nagaland ami koi ase. Chumoukedima par korise koile tate ekta check gate ase. To check gate te etu poila bi inner line permit thakise. Manu to ajikali etia hoise nisina eneka nohoi. Poila bi inner line permit thakise. Aru inner line permit to thaka laga piche te bishi homework kori kena he etu korise. So etu Bengal Act ase, purana ase, 1800 centuries laga kotha ase etu. To etu kori kena etia ami khan laga Nagaland te Dimapur laga area tu laga history tu olop alag ase. Etu para indigenous word tu definitely Naga indigenous koise koile tu Nagaland laga other part te takhan indigenous ase sob. Hoile bi Dimapur te tu indigenous koile tu kun bi nai nisina ase. Etu no man's land nisina hoise because Assam chari kena jaise, then etu Nagaland laga under te aise. Yate jiman Nagaland te hills area te manu thakise, sob aste aste yate ahi kena settle korise. Aru plains manu kole, non Naga manu kole, etu poila para tai khan yate thakise, tai khan ase. Hoile bi after 1963-64 manu bishi ahise. Hoile bi ami khan tu etu ke count nokore. Ami khan tu count kora nai. Ami khan tu yate laga manu, Dimapur te poila boha khan manu khan ke count kori kena non Naga indigenous koi ase. Aru etu ami koa nohoi, etu Deputy Commissioner of Office para tai khan certificate di kena ase. Moi logote bi ase, moi laga bi ase. To eneka non Naga indigenous certificate ekta poila di thakise. To etia etu ajikali etu nomenclature change hoise, aste aste change hoise. To time par hoi ase, kanun bi ahi ase, eneka kurina change hoise. 1979 te etu tribal area laga under te etu Dimapur tu ani loise. Prior to 1979 etu tribal area bi thaka nai. To Tribal Act bi choli ase etu. To eneka taxes te bi differences ahi ase. To technically bishi kiba kibi kam to bhitor te hoi ase. But that is not our concern. Ami khan laga concern ase the people who were settled prior to 1963-64 or before the statehood, they are in permanent resident of Nagaland, according to government notification, and they have their children here. To etu bacha hole bi bacha laga bi bacha hoi ase to, they are getting grandson, grandchildren also. To tai khan laga rights tu ki ase? Tai khan tate bohi kena ki pai ase? Etu question ase. Aru hodai ami khan to Galo nisina, Angami manu khan to Galo koa to sob khichdi nisina na, sob aman kotha to milai loi. Ekta ekta discuss kuribo lage. To etu discussion to start e hua nai etia bi. We'll have to identify people who came prior to 1963-64. Aru etu laga record to kot ase kole Deputy Commissioner office te ase. Poila town committee thakise, town committee te voter list ase. Tate naam to bisari kena pabo lage. To ancestors khan laga, tai laga age laga family te baba, ama, grandfather, grandmother, kunba laga naam to etu tate thakibo, voter list te thakibo. To etu voter list te thakise kole tai laga bacha, tai laga grandson to ama hobi, baba hobi, tai laga bacha khan to yate ase. To tai khan to India te dusra part te jaise koile to taikhan to eku facility pabole nohoi, because taikhan tate pura thaki jaise, etia bi ase aru future te bi thakibole ase. To taikhan to stateless nisina hoi jabo if we don't take care of all those children. To etu nimite ama khan Government of Nagaland taikhan laga bhabna kuribo lage. And Honorable Chief Minister is so much concerned about non-Nagas. Tai hodai ami khan laga bhal bhabna kuri thake. In last 20 years we have seen. Tai to bishi sal pora Chief Minister ase. And prior to that, S.C. Jamir thaka time te tai bi non-Nagas logote bishi bhal pora kam korise. Hokishe Sema, tai bi ami khan non-Nagas nimite bishi kam korise, bhabna korise. And when we talk about ministers, poila ministers khan thaka khan to, to minister thaka to Anwar Hussain, Anwar Hussain tai thakise, Debilal Mech thakise, Debilal Mech, Anwar Hussain, etu pichete Govinda Paira, etu khan to non-Naga leaders ase, aru tai khan MLA thakise to. Aru town te hole Dimapur 1 te, Dimapur 1 AC, Assembly Constituency is open for all. Aru tate to ami khan laga Anwar Hussain sahab thakise, tai minister bi thakise. To eneka kuri kena ahi asile ama khan. To etia achanak to olop changes ahi ase. To ami khan to crisis time te na, sob baba ama khan to bohi kena na, ghor te bohi kena ama discuss kore, how to come out from the crisis. Ajikali ami khan dekhi ase, recent issue, as example I am taking, ki DMC election hoise. DMC election te ama khan bhabise kunba non-Naga manu bi election te ahibo bola. Hole bi manu khan to aha nai. Non-Naga manu to aha nai election time te. To etu laga meaning to ki ase? Ami khan to khobor loa to taikhan nobody is interested in politics because politics te eku scope nai, future nai, eneka bhabna kuri ase. To tate non-Naga indigenous manu yate thaka to, permanent resident thaka to, taikhan to automatically taikhan to tate chance pabole ase, DMC election te khara kuribole pare. Hole bi kun bi aha nai, because they have that fear psychosis. Election te jaise koile ki hobo, ki jane, iman jhamela ase, jhamela lobole mon nai. But we'll have to represent our community, our people, voters. When we have our voters in Dimapur, in all assembly constituencies, in all ward, DMC ward te jodi thake kole, to taikhan to kiba to facilities pabo lage to. Khali vote dibo aru eku facilities nai kole nohobo to. To etu nimite taikhan laga facilities bi bhabna to ase. To Linguistic Minority Forum of Nagaland initially ama khan to iman dangor kam to koribole nohoi, bishi chuto organization ase. Aru aste aste etu khan issues khan take up koribo. Immediately aman etu eku nai. Ami khan to khali ami khan laga non-Naga resident jiman ase, permanent resident, ami repeat kuri ase, people who are settled prior to 1963-64, or we can say who are non-ILP holders khan laga bacha khan yate jonom hoi ase, to tai khan laga bacha khan to yate thakibo na nathakibo, etu amar government ke question kuribole ase, whether they, apuni khan tai khan ke rakhibole ase na nai. Jodi rakhi ase, tenehole tai khan ke facilities eku dibole ase na nai? Etu bi aman hudibo. Ami khan to sabi, discussion te to na, beshi dangor dangor kiba manu khan to kotha kuri ase. To put down manu khan to ami khan ke ki bi kotha kuribo pare. Hole bi, manu hisab te, humanity hisab te aman bhabna kuribo lage. Etu bacha khan jonom hoise. If they don't get education, proper education, to tai khan ki kuribo future te? Etu khan bhabna kuribo lage. Baba ama khan to ghor te bohi kena kotha kurile nohobo. Government logote kotha kuribo lage. And Nagaland is the best place where democracy is practiced properly. Tate ami khan sob kotha kuribo lage. Ekta village te bi manu ekta kiba kotha kurise koile, government huni thake. To I have trust on our government, Government of Nagaland. To tai khan ke aman etu address kuribo lage, ki problem ase. Kotha bi kora nai, koa bi nai, aru napai kole to nohobo to. We must ask something from government which is our constitutional rights. So, Linguistic Minority Forum of Nagaland will work to protect and preserve our constitutional rights. It is available in Constitution of India. To tate ki ase, etu khan kotha kuribo. Kun jaga te noponche, we will negotiate with our government. NLTV para scam laga upor update di thaka te aro aji bi ekta jani paise ki Dangan Basti Dimapur laga resident ekjun ke July 29 te duita najana manu para scam kurise koi kena khobor paise. Aibi etu case laga upor ground report apni khan ke dikhai dibo. Viewers, moikhan jane nishina ajikali Nagaland te bi fraud case bishi uthi ase. Manu khan ke phuslai na tahan la saman chor kuri dia la nohoile bi Etu nishina alag alag case bishi uthi ase. To aji bi etu la case nishina hi moikhan apni khan ke ekta janai dibo mon jaise. Etia tu moikhan kute aina ase koishe koile tu stadium usor te, etu multidisciplinary sports complex la usor te, next to Saint Edmund School, tate ahina ase. Aro etu details janibo karne aji moikhan ite ghor malik la ghor te ahina ase. Aro etu incident tu kini hoise, etu la opor te bi details sai sabo aibi. Acha, NLTV te time dia karne thank you so much. Aro aji etu apni khan la ghor te etu incident hoise, etu incident tu ki ase aro exact kinika hoise aro ketia hoise, etu olop narrate kuri dibo paribo? Acha, moi tu beautician ase, moi la naam tu Lucy ase. To aji etu malik ama tu chuli bonabo koina moi ke matishe. To moi jun bonai thaka time te plains manu baba ekta, chokra ekta ahishe. To tai duijun ahina to gate te iman joborjosti khulishe. Aji to ama to, "Nai, nai, aji nasabo, moi khan to aji to time nai," koile iman joborjosti kina nahoi na, eneka na last te takhan upai nathaki na pani khabole manishe. To etu buni ekta pra to pani loi na tai jun ke dishe. Etu time te pani khabole aha time te gate bitor te ahibole chance paishe takhan. Enya na to piche te to pani khai kina etu sona rings khan, ki ki jewellery khan to etu sapha kuribo, smooth kuri dibo. Acha, to etu baba aru jawan chokra aha khan tu apni khan ke kinga khoto koishe aru kinika hoishe na etu incident tu? Etu takhan tu etu powder thakishe, etu daba te powder full thakishe. To tate etu sona to moi khan la samne pra gold khan sob paper ekta te roll kuri na half powder thakishe, tate gold tu halishe. Etu gold hala piche te hi powder tu olop opor te aro hali na etu fill kuri na to eneka na step kiba kuri, stable kuri na moi khan ke after 1 hour sabi koi na chari na jaishe. To moi khan to 1 ghonta piche te to kina ase sabo koina saishile, etu gold khan to sob takhan loi kena to etu pathor hi thakishe. To apni khan to takhan ke earring khan nohoile necklace khan to kiman dishe na? Necklace ekta, earring aro ring duita. Ring. To apni khan tu enika incident hoa piche tu apni khan tu ini police station te jai na ini etu la opor te eku complaint khan tu kurishi na kuri nai na? Hoi, FIR tu dishe dia to. Koi FIR di dishe. Acha, kuntu police station te FIR lodge kurishi na? S police station, oh. West police station. To enika incident hoa time te ghor te kun kun thakishe? Etu time te ama aro moi aro ghor te buni ekta thakishe. Moi khan tinjun thakishe. To moi khan la tinjun osor te hi takhan etu sona khan to roll kuri na hala bi moi khan sob suku sai kena hali di ase. Hoile piche te to khuli na saishile pathor hi thakishe. To Aro takhan ke sa to chur manu, enika manu ke dukabo nishina manu bi nalage. Ini kapra khan bi iman bhal hoina lagai na ase, sapha kuri kena. Aro moi khan to takhan ke etu khan enika hobo na eku bhabna te bi nai. Takhan to iman sapha saphi te aha karne bishas kuri na thakishe. Enia na etu karne moi khan nishina eku najani na thaka manu bi thakibo pare. Etu karne dusra manu khan ke bi ini hoshiar kuribi koi kena janai dibo mon ja para enika koi di ase. Acha, tu incident hoa tu ketia hoise na? Aji 10:30 enika te. Aro takhan etu gate, etu dangor gate bahar to bitor para bon kuri na thake. Hoile kina khuli na ahibo parise, etu bi najane. Enia na to ahi na to etu gate, etu bi bitor te, ite gate bahar para takhan ahibole iman ki ki kotha kuri thakishe. To moi khan to ahibo nadibole na, aji to nasabo koina iman ki ki koishe hoile takhan iman joborjosti kuri kuri na last te pani khabo koina manishe. To upai nai, pani to dibo koina ase. Etu time para etu gate to khuli na bitor te ahibo parishe. To etu piche te pani khai, pani to khai kena etu table te, etu osor te ahi na khara kuri na ki ki dikhabole takhan enika powder olai na enika sona khan mani kena ki ki kuribole takhan suru hoi jaise enia na. Aru ite aunty ekta eyewitness bi ase, tai loi huda hudi kuri sabo ahi. Ami khan la gate tu bitor para bon kure aru khulibole bi olop tu tan lage, najana manu tu ene khulibo napare na. Aru tai dujon tu sida bitor para khuli kena tu gusi jaise. Moi tu bhabise jana manu kunba ahi ase niki, ena kuri kena tu bhabi thakise. Aru moikhan kuta duita ase, kuta duita tu eman hala kure hoile tai dujon ke dikhi kena kuta tak bi hala kura nai. Enaka hoi kena tu amar logote jai kena tu enaka kam kuri dise. To age te sister para narrate kuri nishina, etu incident tu aji morning 10:30 enika te hoise koina etu la opor te janai dise. Aro age te tai para koa nishina, taikhan tu etu maika te hi powder dalise, thakise koise. Aro taikhan ke jewellery khan anibi koina taikhan ana piche te paper para wrap kurina etu powder bitor te dalina taikhan staple kurina taikhan ke dise koise. To after 1 hour khulibi koina koise, to taikhan bi after 1 hour khulina saisile etu phator charta thakise koise. Aro taikhan jewellery dia tu necklace, earring aro ring thakise koise. Hoile taikhan after 1 hour khulina sa piche te etu phator charta thakise koina etu la opor te sister para janai dise. To etu la opor te citizens aro concerned public khan ke ekta kobo mon ja tu, enika incident tu ajikali bishi hoise aro moikhan public hi nijor hushiar thakibo lage hoi jaise. Etia tu ghor te najana manu khan ahile tu moikhan ghor bitor te ahibo nadiya bhal ase, nohole tu enika apni khan logote bi incident hobo. Aro age te sister para koi nishina tu duijon chokra aro baba tu tai jun tu well dress thakise koise, eku enika manu ke dukhai dibola nishina dikhi nai koise. To etu nimite karne taikhan bi pani khabo koina manga karne pani dibo ja time te taikhan etu gate khulise, to tate para hi ahina enika incident hoise koina etu la opor te janai dise sister para. To etu la opor te public khan bi hushiar thakibo lage aro apni khan la ghor te bi ahina enika apni khan ke bi dukha dibo pare. Etu karne apni khan bi etia tu najana manu khan tu ghor bitor te nanibi koina etu la opor te janai dise. Aro enika specially moikhan alag manu khan para jewellery banai dibo, nohoile bi enika gas banai dibo, etu khan la bishi ahi thake. To etu la opor te hushiar thakibi koina public khan ke janai di ase. Aro sister para etu bi koise ki taikhan West Police Station te FIR lodge kurina ase etu incident howa la opor te koina etu la opor te bi janai dise. NLTV para District Vector Borne Disease Officer Dr. Kavita Jimo logot Monday din interact kurise. Kotha kura homoi tai koise ki Nagaland para itia tak tu choita manu Japanese encephalitis disease laga shikar hoi kena thakia laga report pai kena ase. Aro tai khan laga treatment jari ase. Aro koise ki itia tak tu heat wave para health issues ula laga khobor tu nai. Aibi apni khan ke interaction laga details dikhai dibo. Acha sir, moikhan jane nishina ajikali Dimapur te humidity bishi uthi ase aru temperature bi uthi ase na. Citizens khan bi dukh pai ase, to etu la opor te apni khan la department khan para advisory dina ase, to etu la opor te olop janai dibo. Acha, thank you, NLTV. This interview is with the directive of our CMO. To itu itia sob manu moikhan heat wave koi kena itia itu jai ase. Age te tu Delhi khan te ekdom gorom hoi kena inia kuri na ahi ase. To Dimapur te bi itia moikhan 4 din 5 din tu itu gorom tu kiba ahi kena ahi ase. To ama khan laga department para, government phale para advisory khan tu di kena ase. Ama khan itia daily check kuri ase. Ama khan itu daily itu heat, kunba heat wave laga para kiba effect hoi ase na nai, itu check kuri ase. To check kura tu itia tok tu Dimapur te tu heat wave laga stroke enia tu nai itia tu. Acha, to sir, this month te anti dengue month ase, to itia tak tu report eku ahishe na nai na dengue la opor te? Itu anti, last month tu moikhan anti malarial month kurise, aru this month tu anti dengue month kuri ase. Itia moikhan Dimapur te nohoi kena whole Nagaland te kuri ase. To Dimapur la moikhan bi town, ward, colony, bosti, itu khan te moikhan, ama khan la staff khan sob jai kena campaign ekla nohoi kena door to door jai kena itu for source reduction itu kuri ase. To moikhan itu time te itia JE laga bi itia dengue expect kuri thakise. Last year to June inika te ahise. To moikhan to usually August, September inika te ahe dengue to. To itu sal bi moikhan to inika he expect kuri ase. Acha, to sir, moikhan khobor hunishe ki Nagaland para tinta patient etu JE bimar lagina Guwahati te treatment jai ase koishe. To etu la opor te olop details janai dibo. Aru etia tak report kinika ase etu la opor te? Acha, etu JE la tu suspected case tu ama khan report tu moikhan test kuribole karne lab te ahi thake. To itya tok tu choita JE positive hoi kena ase. Kintu itu patient khan tu sob bahar te he treatment loi kena ase. To itu moikhan public khan ke kiba kobole mon thake tu itu ekdom serious hoi kena sob tahan la mental state thik nohoi kena itya kunuba tu ICU te bi unconscious hoi kena ase. Itu karne itu itya itu platform loi kena public khan ke kobo lage, itu JE tu gohori, ama khan gohori palia thake na, gohori ghor khan bi sapha kuri na thakibo lage. Paria tok tu gohori tu ghor, gohori khan tu ghor laga osor te napalile bhal ase. Palibo koile bi ekdom sapha kuri na thakibo lage. Kile bole mochur tu gohori JE la virus gohori lote thakise koile tu, itu mochur tu ahi kena moikhan ke kamurise koile tu, amar khan JE lagi jabo. Aru itya ekdom water birds khan, itu khan bi dangor dangor pond te ahe, tete mochur khan tahan ke kamuri kena virus thakise koile tu, amar khan ke kamurise koile tu, amar khan JE hoi jai. Itu pra public khan ke itu mochur pra, mochur breeding khan bi kuribole nidibo lage, aru mochur pra amar khan ke nakamuribole laga precautions khan lobo lage. Acha, to sir, apni koa nishina kunba patients khan tu tan stable na thaki na ICU te bi ase koishe na, to apni khan bi etu la opor te serious hoina awareness program khan jaise na nai na? Ama khan tu itya anti dengue month logote moikhan itu sob loi kena vector borne, khali dengue nohoi kena malaria aro JE itu khan te bi sob focus kuri kena colony ward itu khan te sob te moikhan awareness program khan kuri ase. Moikhan bi sob jai kena aro August first week te bi itya moikhan town council, municipal council aro bosti laga council itu khan sob ke 2 din te moikhan awareness CHSR logote milai kena ama khan la department awareness dibole ase. Acha, to sir, apni koa nishina age te patients khan treatment jaise koishe, to tahan tu Nagaland para hi treatment loise na outside the state para loise na? Itu JE la khan tu yate para treatment loi thakina takhan bahar te jai ja laga ase. Acha, to sir, apni koa hisab te tu tahan yate treatment loi thakina improve nohoa karne alag state te jaina treatment loise na kinika loise? Itu nijor laga opor te ase, yate bi ini facility tu ase koile bi itu bahar te jai kena he facility tu aru biswas laga opor te ase, to takhan yate para inia koina tu tete bahar te jai kena he, tete he takhan biswas kuri kena ja laga ase. Acha, to sir, itu report khan tu Dimapur la hi na Nagaland bhitor te alag alag district ko ase na report JE la tu? JE la as of now, ama khan Dimapur te moikhan sentinel site ase. To sentinel site aru tete Guwahati bahar phale para ama khan ke report JE hoise koile tu takhan ama khan ke immediately moikhan ke state to state tu report kuri thake. To yate tu itya tu Dimapur laga he pai ase. Aru ekta tu Assam Nagaland border. Sir, etu heat wave la opor aru anti dengue la opor aru etu JE la opor te apni khan bi sob milai na public viewers khan ke ki message kobo mon jaise na? Etu itya ekdom gorom te moikhan unnecessarily bahar te nolabo lage aru para tok tu etu pani bishi khabo lage, nijor rehydrate kuribo lage, aru kiba kuribole gole bi shade te kiba kuribo lage, aru room khan te bohile bi window khan khuli kena bohi thakibo lage. Nohole tu 12 baji aru 4 baji etu la hisab te ama khan bahar te unnecessary najabo lage, aru bacha khan bi ekdom moikhan advice kuribo lage, takhan thanda kurina thakina ini unnecessary bahar te nikhilibo lage. JE la tu moikhan itya koa nishina ama khan hygiene aru sanitation etu thik thak hobo lagibo. Main tu gohori pale ama khan Naga manu tu sob nijor olop jaga jaga paile bi town te hoile bi, mainly town te, bosti te tu olop alag hoise koile bi, gohori pali kena gohori laga ghor bi bhal para sapha nokore, mochur tete borta hoi jai. Etu para etu moikhan public khan ke etu avoid kuribo koile bishi bhal hobo. Nagaland football laga history te first time players auction tu Peren District Football League 2024 laga second edition te Saturday evening Ball Park Jalukie Town te loise. Etu auction Peren Football Association para initiate kura te eight clubs para participate kurise. Sob clubs ke maximum 70,000 laga package te limit kurise. Peren District Football League kuntu Peren Football Association laga support para New Jalukie Super League para organize kurishe. Etu tu August 17 para loi kena September 7 tak New Jalukie Village Football Ground te khelibole ase. Tate mili kena 36 players khan ke auction kurishe. State laga renowned midfielder and player of the tournament NSF Trophy 2023 Winam Chiu Ringdi para highest bid of rupees 41,000 debutant club Nichingram Lun FC logot fetch kurishe. Tai laga piche Jalukie Falcons laga Kiwangbo aro Kingdom Stewart FC laga midfielder Ira Beubo ke rupees 39,000 para fetch kurishe. Jalukie FC aro Benrio FC etu auction te top spenders thakishe. Allocated budget rupees 69,000 ke utilize kuri kena. Etu duita club para charta aro tinta players ke secured kurishe koishe. Aro auction te total expenditure of rupees 4.67 lakhs olaishe, juntu te 29 players khan tai khan laga nutun team paishe. PDFA para players auction system introduce kura tu Nagaland te district level football ke age loi jabole ase koishe. Aro enika financial reward aro competitive environment offer kura tu association para game laga standard uthai dibole aro local talents khan ke platform dibo nimite ase koishe. Etu PDFL second edition laga official media partner NLTV hobole ase. Ahibi, apni khan ke etu auction laga details dikhai dibo. 23 Benrio. 23,000 Benrio FC. 2 minutes, stay, 2 minutes. 23,000 from Benrio FC. 25 from Biting FC. 25 from Biting FC. There's a Nam Kamai, 25,000, 26,000 from Benrio. Western Sumi Youth Front para Toka Village laga mota Nkavi Yotokun 25th July 2024 kubodo te police personnel car para attempted arrest te gari para lagi kena murai dishe, etu opor khushi noha na janaishe. Police personnel laga etu action dikhi kena law enforcement department laga protocols aro decision making opor questions bishi ulai ase koishe. Koishe ki victim laga opor FIR ase hoile bi law laga hisab accused ke guilty proof na kura tak tu fair trial aro human treatment dibo lage. Police laga kam tu protection aro serve kura la ase hoile bi enika action dikhi kena public laga trust tu police aro law enforcement opor confidence giri ase koishe. Etu case laga opor Western Sumi Youth Front para thorough, transparent aro impartial investigation provision of the law hisab mang kurishe. Western Sumi Youth Front para judia jaldi justice dia nai koile Western Sumi sob ke solidarity nimite reach out kuri ase koishe. Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India para Mon District Medical Team aro District Administration logot mili kena Divyangjan, person with disability khan nimite ek din laga assessment camp tu PHC Chen Town te 27 July 2024 te loise. ALIMCO official para koise ki assessment lua laga asul motive tu itu area te thakia person with disabilities khan ke chini kena kun assistive devices khan lagi ase, tai khan ke poisa noloi kena free para dibole nimite ase koise. Ek din laga assessment camp te itu town laga citizens aro osor te thakia bosti manu khan para attend kurise koise. Office of the Principal Chief Commissioner of Income Tax North East Region Guwahati para program outreach ekta DC Mokokchung laga conference hall te loise. Event tu district laga NGOs, business communities aro entrepreneurs khan ke financial literacy aro income tax laga awareness promote kuribo nimite loise. NSCN-K para Mr. Kazelio Rulho ke death penalty issue kurise. Etu dhyan te rakhi kena North Eastern Angami Union para janaise ki tai khan Angami Youth Organization aro Kezalio logote sat khara kuri kena NSCN-K laga etu decision ke nana manibo. Angami Students Union para janaise ki tai khan enika misha mishi decision ke support nakuribo. Aro NSCN-K ke nijor laga manu laga opor te enika manipulate kuri kena brotherhood bhangabole nadibo aro Mr. Kezalio ke enika torture kuribo nadibo koi kena janaise. North East Region TRIFED Ao Abhijit Dutta para NLTV logot kotha kura homoi koise ki Minister of Tribal Affairs scheme bitor te Tribal Artisans Empanelment Mela Pradesh te ayojan kurise. PTPNER scheme bitor te 700 nishina local artisans khan ke 1.50 crore laga modot dibole hukum di kena ase. Abhijit Dutta para aro janaise ki Ministry of Tribal Affairs, Government of India para etu scheme Marketing and Logistic Development for Promotion of Tribal Products from North Eastern Region laga opor shuru kurise. Sir, the Tribal Cooperative Federation of India under the Ministry of Tribal Affairs is organizing this tribal artisans empanelment scheme is going on. So till now, can you update us how many, you know, local artisan has been registered or, you know, under the empanelment it has been done in this scheme? Thank you very much. TRIFED under Ministry of Tribal Affairs is conducting third phase of TAM. So in Nagaland, phase one started in April, phase two in October, and this is third phase. Till today, I am telling, under phase one and phase two, we have done around 500 plus, and in third phase, till today, it's around 200 plus. So in all together, around 700 artisan has been empaneled, and I'm happy to say that around more than 1.5 CR worth of order has been given to our artisans under PTPNER scheme. It's a basically promotion of tribal products under northeastern region. We supporting them in marketing and logistic, the two biggest problem of this area. Marketing, people are search for market. We provide them marketing through our 150 plus stores and our online presence. And secondly, we send them to exhibitions to different parts of India and international also. So, and logistic, we have a tie up with India Post. So now artisan doesn't have to worry how I will send the product, which courier I should send. They have to just inform us when we give them order. They have to inform us that we are ready with the product, and the India Post will reach to their location and collect the product from them and ship it for them. So the biggest two issue, because as I know, from sending one small parcel, it costs too much from, because this artisan is from Kiphire or Shamator, it will cost you around more than 2000 rupees sending a 20 kg parcel. So to overcome all these two main problems, this project has been introduced. So, sir, so far during this artisan tribal mela, do you think that is there any order blessed from the TRIFED, or how many, if there is an order, how many order has been, you know, blessed order from the state of Nagaland from the artisan? As I told you earlier, one worth more than 1.5 crore order already placed in phase one, phase two. For phase three, now we are only procuring items, samples. We will take them to the Guwahati, our regional office. There one team of expert will sit and they will finalize the orders, how many this product is saleable, how many orders they can be put on that. After they're deciding, we'll send them orders. Generally, it takes 1 to 2 months to sending them the orders. So, according to that, I can say in just 1 month or 2 months, they will start receiving the orders, the people who are now we are in empaneling with us. So, sir, during these activities, do you find that the demands, the Nagaland artisan, local artisan demands will be, you know, will be high in the international or the national level? There is two part I'm telling you that what international people want and what local people want. See, our local people, who are local of Nagaland, they nowadays want more shiny items, and people have started using shiny threads. But in international market, people want their raw items, that indigenous product. So this is total different. So we are in this, under this, we try to tell our artisans also, please stay with your indigenous thing. We will help in promoting your indigenous thing. And to the local people, you can make, you continue can make, but for international market or national market, your indigenous is your identity. Please do not lose those identity, and we are here to support as per your tribes. We will support you. Yeah, we have already completed four districts. Now it is fifth. Next is we are going to Tseminyu. So we have already completed Dimapur, Chumukedima, Niuland, and Jalukie. So in total, we have already completed 12 districts. Now we are reaching in block wise. So it is not the end. We will come again for fourth phase to other blocks of the Nagaland. So it is a continuous process, and government has mandated that under policy Look East. See, government is very much dedicated to promotion of our tribal products. So we are here, TRIFED will be continuously coming and supporting our tribal artisans. NSF Martyrs Memorial Trophy laga 24th edition September 14 para loi kena October 5 tak IG Stadium Kohima te khelibole ase. Ekta press conference te Angami Students Union Office Organizing Committee Convener Vizokho Zazumo para koise ki etu sal laga edition te 35 to 40 teams hissa lobole expect kuri ase. Vizokho para aro koise ki etu sal laga cash prize tu 2.50 lakh to 3 lakhs ase aro runners up 1 lakh thakibo. Player of the tournament tu 50,000 aro 10,000 tu individual prize thakibo. Organizers para janaise ki clubs aro colleges khan bi hissa lobole invite kurise. Therefore, interest teams, interest clubs may collect the bylaws and forms from Sports World, Main Town, Sports Paradise KZK, Royal Enfield, High School, Falcon Corner Medziphema, G Sports Chumukedima, Kiram Sports and Stationeries Dimapur, and here in Angami Students Union office. And then last date of submission of form will be on 7th of September. For this 24th edition, the entry fee, although the price has been enhanced, the entry fee remains the same. That is 7,000 for each team. The form is 200 rupees each. So, as our friends have already shared, the forms will be available from 1st of August 2024. And the organizing committee has selected various locations which our friends have already shared. That is, I'll share once again. The Angami Students Union office, Sports Paradise at KZK, Sports World that is in Main Town, Royal Enfield that is in High School, and in Medziphema, the forms will be available at Falcon Corner, and in Chumukedima, it will be available at G Sports. And in Dimapur district, the forms will be available in Kiran Sports and Stationeries. So the last date for submission of entry forms will be on 7th of September 2024. So again, for this 24th edition, we are hoping for a very successful tournament. Paris Olympic te Manu Bhaker para shooting te bronze medal jitise koi kena janibole pai ase. India laga kotha koise koile 12 sal piche te India para shooting sports te medal anise. Khobor pai thaka te ISSF World Cup te Manu Bhaker sobse youngest maiki thakishe kun India karne gold medal jitishe. Etu ekla nohoi kena Commonwealth Games te bi 10M pistol event te Manu para gold medal jitishe koi kena jani paishe. Delhi te IAS coaching center laga basement te achanak para flooding hua te tinta IAS students Arti Sharma, Rohan Patel aro Mira Gupta laga jan ja. Opor Municipal Corporation of Delhi para Rajendra Nagar area te 13 coaching centers ke rules violate kuri kena cholai thakia opor coaching centers ke sealed kurishe koishe. Delhi laga Mayor Shelly Oberoi para koishe ki civic body team para itu area te Sunday din search operation rakhia homoi itu coaching centers khan laga basement te commercial activities khan cholai thakia dikhi paishe. Mura manu khan laga friends aro families khan mon dukh janaishe aro through social media aro local communities justice mang kuri ase. Itya karne iman tak hi ase, enika news aro updates pai thakibole sai thakibi NLTV. उनके साथ same incident हुआ, electric shock से। वो भी mains लिख रहे थे, ये भी मेंस लिख रहे थे, तो उनके साथ ये हो सकता है, किसी के साथ भी हो सकता है ना। हमें चलते हुए डर लग रहा है, किसी वायर को टच कर लिया, कल दिन हम होंगे उनमें से। तो इसके अलावा एमसीडी जो ऑफिशियल्स हैं, जिनकी जिम्मेदारी बनती है, उनके भी एक्शन की डिमांड आप लोग कर रहे हैं? उनको हम बात कर रहे हैं कि हम स्टूडेंट्स हैं, आप लोग हम लोगों से बात करिए। हम लोग यहाँ पर पूरे साल रहते हैं, पॉलिटिशियंस 2 मिनट आते हैं, अपने बाइट देते हैं और चले जाते हैं। हम स्टूडेंट्स हैं, हम पूरे साल रहते हैं, आप हमसे बात करिए। आप बात करने ही नहीं आ रहे हैं, क्यों नहीं आ रहे हैं आप? स्टूडेंट्स का डिमांड तभी जान पाएंगे ना जब आप हमारे बीच में आएंगे। और क्या हम यहाँ के वोटर्स नहीं है? क्योंकि हम आउट स्टेशन है, इसलिए आप बात करने नहीं आ रहे हैं हमसे क्या? Because we are not the vote bank. तो क्या आप सब चीज हम यहाँ पे पिछले 2 दिन से बैठे हैं। मेरा नाम साहिल नाम है। हम पिछले 2 दिन से यहाँ बैठे हुए हैं, कोई ऑफिशियल हमसे मिलने नहीं एमसीडी का। आप देख सकते हैं, हर जगह गंदगी है। अभी मौसम अच्छा हो रहा है, अगर आधे घंटे, 1 घंटे की बारिश हो जाए, आपको भी हालत दिख जाएगी, कितना पानी भर जाता है यहाँ पे, पूरा वाटर लॉगिंग हो जाएगा। हमारी डिमांड हमने लिखा था, उनको डिमांड कल से डीसीपी साहब को हम शाम से दे चुके हैं कि हमारी डिमांड थी, जिन जिन कैजुअलिटीज उन्हें पता चले, जो जो लोग इंजर्ड थे उनके बारे में पता चले, कहाँ पे किस हॉस्पिटल में एडमिट है, क्या कुछ है, एफआईआर की हमें कॉपी मिले, क्या एक्शन है। अब जो कंडोलेंस लेटर इन्होंने निकाला गया है, इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ we are sad. उन्होंने कुछ अपोलोजाइज नहीं करा कि हमारी गलती है, एक्सेप्ट नहीं कर रहे वो। दूसरी बात, कोई कंपनसेशन की बात नहीं करी। हमने डिमांड में सब लिखा है, कंपनसेशन मिलना चाहिए minimum 1 crore for casualties, और जो इंजर्ड है उनको 50 लाख तो उनको मिलना चाहिए, राइट है। दूसरा, हमने बोला कि सीवेज की दिक्कत यहाँ पे बहुत रहती है, इलेक्ट्रिक वायर्स की। ना ही तो सीवेज का कोई काम कर रहा है एमसीडी, ना ही कोई इलेक्ट्रिक वायर्स पे कोई काम हो रहा है। बेसमेंट में हर जगह लाइब्रेरी है। मान लो आज यहाँ पे हादसा हुआ है, कल किसी और लाइब्रेरी में पाना भर जाए। बारिश तो होगी, मानसून से आ रखा है, हर साल आता है। लोग को पता नहीं, हम यहाँ पे रह रहे हैं, तो हर बार बारिश में ये दिक्कत होता है। ये वजीर बड़ा बाजार रोड का, इसको बड़ा बाजार रोड बोलते हैं यहाँ पे राजेंद्र नगर में। आगे ये चौक है ना, हर साल बारिश में पानी भर जाता है यहाँ पे। जो लोकल, उससे पूछ लो, रिक्शा वाले, कई ऐसी जगह है यहाँ पे जहाँ पे वाटर लॉगिंग होती है। इसको कोई समाधान नहीं होगा जब तक एमसीडी से, तो हम कैसे हमारी लाइफ को सेफ समझे? कोई इतनी दूर से आ रहा है, पेरेंट्स ने हमें भेज रखा है यहाँ पे, तो कोई बेनिफिट है हमारे यहाँ पे? इतना किराया ले रहे हैं, हमको कुछ दे रहे हैं, हमें फैसिलिटीज तो नहीं मिल रही ना यहाँ पे, ना इसके लिए कोई अकाउंटेबल हो रहा है, कोई आए नहीं रहा हमसे मिलने। We have raised our demands. We have given them timeline for the demands. हमारी डिमांड, जैसे कि उन्होंने बताया, हमारी छह डिमांड्स है। हमें proof of life चाहिए of the survivors. We also want the details of the deceased. We also want copy of the FIR. We also want an independent judicial inquiry to be against all the culprits. And we want this issue to not be repeated again. We do not want any more dead bodies, and we should take this as a wake up call that इसके regarding कुछ तो action या resolution लिया जाए। पटेल नगर की death was not enough, this death is not enough. When will we take action? But जो यहाँ लोग प्रेजेंट थे उस वक्त, वो कह रहे हैं जब तक हमें कोई रेजोल्यूशन नहीं मिलता। तो हम लोग की प्रशासन से कोई बातचीत हो रही है, कोई आ रहा है? हमने कल डीसीपी से बात की, हमने हमारी डिमांड्स उनके अगेंस्ट रखी है। हमने उन्हें आज 12 नून का टाइम दिया है ये डिमांड्स का फुलफिलमेंट करने का। As and when that happens, we will update. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.